An bu is mó tágaing sa scoil seo ar aon leis an cultúr Gaeilge agus an grád an teanga I measc an foirneachs na daltaí ná do bhar an chomhthéacs atá gaingen sa is scoil beag bídeach sin I gcomhthéacs scoil mór agus do bhar gur scoil beaga sin tá idir nós clán an sa réalchláiste agus tá aithne ar gceacha le duine idir daltaí agus múntóirí ar chéile agus cíú an ghaol úntaach atá aidrithe. I mhorm an rud is fearr faoin scoil seo ná an atmosfér úntaach atá againn an seo tá spirit lán Gaeilge an seo againn tá gachtainna anna cuairdiúil agus is clán beagmuid ceapam an mana atá againn an seo mé clois colm ná Gaeilge agus broadúil agus ceapam gur ceart é sin ará óthaobh gacha data an seo mé clois colm tá go léir broadúil as tuist nach bhfuil an deis gach éine an Gaeilge arbeirt agus a leabhart go líofa. Rud nua na héanad agus bu sin an ceann san chéad héadnad sa tír seode agus nuair a bhí mar ag fás chunach mar go raibh fer mar deirtar trí bhéarla boat ships rise mar bhí an chaidáin sa Gaeilge na bhadíos fearsta mórscoil agus sa Gaeilge choláiste agus cumáile sin chunach mar gur bhí fiúháin daltaí ón mhórscoil ag iarraigh spás áilt sa Gaeilge choláiste. It's a modern school. The children get the chance to every single subject as Gaeilge, tríomhán and Gaeilge. It's very low agrá féin don tanga cohuid. It helps them develop their own love for the language. Fantastic facilities. The teachers, like in all Gael school, it feels like a community here rather than just the school up the road that they go to. The kids love it. Má tá gachsáis imach sa scoil, má tá tú gurí soccer, céisbhéil, amháin, peadh Gaeilge, nó clubbaní drama, go dtí clubbaní Dungeons and Dragons. Má tá na Ibrachí agat agus má tá múntóir agat chun bheith Aistear is féad leat aon ceann agus ceiste curtha príomhide agus tám cinnte go mbeidh cad agat. An rud is fearr dar lom ná go bhfuil mín mar bhall an Gaeilge agus sa scoil bheag é sin ach an úsar sin tá mín mar bhall an mhórscoil mar an scoil am lán agus so tá na buntáistí don dáscoil agat mar shampla sa mhórscoil tá réimse leathan ábhar an tá níos mó óthaobh clubban na sport agus níos mó daoine agus dá bhar san tá níos mó talan ach an sa Gaeilge is scoil beagaí is pobal beagaí agus dá bhar san tá nasc má idir na múntóirí agus na daltaí agus idir na daltaí iad féin. Tá sorbhéine déanta gomsa an son ar na páistí agus ar na tuismitheoirí agus ar na múntóirí agus tá sé dochreite an deis gial an taithí atá tagtha ar dhearcin na líine ar bhíonn an phobail. Tuige siad aníos ná fuil éon tanga dachar. Do riine óga, ní bhíon éon aimh ag go dtíine óga tanga a chlogad siar agus tá sé sin feice agus senéich gomsa níos. Dar lomsa is í na daoine sa scoil seo na daoine is deise riamh a hiúla an dearann ó na múntóirí chuig gach dalta sa scoil. Nuair tá siad an seo sa scoil seo, tá siad timpla leis an Gaeilge fós ach tá fáim níos tábhachtí fós lei sin, tá siad san ag tuairt na Gaeilge agus ag tuairt ag léir ábharthachta na Gaeilge go dtí an pobal omláin an seo sa scoil. Tá bhadí smó Gaeilge le cluisianta sa pasáistí, tá daoine níos oscailte chuige, tá is scoileanna ilcultúrtha í seo agus tá seasamh láidir ag na Gaeilge ina measc sin. It opens her up directly to two languages and being multilingual from the word go. Having two languages as second nature to her is a great opportunity to start life with. Tugann sé deisina iontacha don níos fidir amach sa saoil agus má tá mé gur taisteal denna sé é bhaní séascaí chun léim dotanga go tanga mar tá mé sé ana beagnach na héidir fad. Tá fearn úntacha going a bhfuil sim agus grádainneacha sa Gaeilge agus déanann siad gach iarracht chun an cultúr a chur chun cín an Gaeilge a bhealach sa spreige agus léiríonn siad an grádainneacha chuthain agus an measatá chuthain ar an Gaeilge agus dá bhar an son cín na daltaí son agus feann si na daltaí chun an rud céine dhéanamh dar nóig. Chumid bé mór ar idir gníomhú idir múntóirí agus na daltaí na scoile so má an ceis nó aon fáib cinnte chumid é ar na múntóir agus sucráid é. Tá muid ag spreige ag chur na Gaeilge chun cín, tá muid ag spreige daltaí nach léireach
nach ceapar chuoibh bhfuil bunta Ghaeilge lena saoil go bhfuil ábharthacht agus gá lei. Agus tá sé sin darlamsa tá sé sin an tábhachtach mar gan é sin muna bhecin an pobl mágúird go bhfuil tábhacht leis an Ghaeilge agus ábharthacht leis an Ghaeilge ní bharthaí sí. Ní leor é chumad é bobbal leis féin. Bhí sé caintle do sé páistíonn sanna déanaí agus bhí rálam gur treéis tiitimim rá leis an Aonad Lán-Ghaeilge, agus gur raibh gachród i gceart agus in enim dé ná bíoch é athrú ar an scoilse a gcuine. So is ling féin go léir an tanga agus caafar béim a chuir sin ní lomsa ná letsa í. Is linne í mar hanga agus mar a dúirt bata go hama fadó is féidir ling. Agus is féidir ling an tanga a bhhaine, a chalam, a bhúsáid go léthúil agus canna héir na bach seála.